Gɔaa lɔŋ gɔaa. Banɛ mɛ bä ka cuɔ̱ŋ mäth. Cɛ lɛ duc kä bä lan wundɛ aŋ bä kɛ, cia jakä wee. Cia ja wee, cia lɛ liŋ ni kɛ kɛ nhiam. Ta̱a̱ liŋ diɛn mi nan. Mɛn mɔ cɛ ci thaar cu ben wee dɔŋ tɛm tɔn mi go̱o̱r ni wee dee bɛ la̱r yɛ. Cɛ nɛr yɛn nɛy diaal kɔn ci ben, mɛn dɔŋ ram nan dɔŋ bi message mi bi wee jɛ after. Nɛr yɛ kɛ ciöt wecdan. Nuɛr kɛl. Tämɛ dɔɔ cia nɛn cä biɛn ni pan, mɛ cä moc kɛ message mi tɔt. Pan ɛn ɣöö, tɛk mi tɔt mi lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔkäni. Dɔŋ ci riwdun ɛ cu ŋa̱c yɛn diaal, ɛ thilɛ mi dɔŋ dee lɛ la̱r raan thi̱n. Ɛ ɣöö cɛ wädi, situation kä wa̱a̱t, ŋotdɛ ɛ intent, bɛ jɛ ni mäth. Kä kɛn gaari thɔŋ mi. Ɣän share message dan, malɛ, share message dan, share kɛ mi la lɛ dini wän. Share kä rom ni kɔn ko message ni ti la kɔn ka jek la wa na lo̱ kɛn. Duŋ wät mɔ, jɛn ca lar yɛ mɔ, ɣöö duŋ wät, ŋotdɛ mäth very tense. Kɛ ɣöö kɛn gaari, ca tuar ca tuny mäth. Ɛnɛ kɛ ɣöö ni wän ɛ puc te na kä ɣöö, ci na dee nyiny kam ni kiɛn. But now, I don't know ɣöö bɛ pek di. Ɛ ɣöö jiäkɛ, ŋot ɛ jiäkɛ ɛn situation. But ɛn mi nan kulɛ ben kɛ rɛw kɛn kärɔɔdiɛn. Riet ɛ nhiam, malɛ Gatluak malɛ. Malɛ yɛn diaal. Riet ɛ nhiam, kɛ threat tëë canɛ nɛn cäŋ i̱, kɛ duŋ köpɛ, mëë bɛ Garga̱a̱ni riek, mëë bɛ kä köpɛ. Mëë ciaŋä nɛn cä biɛt, la ɣöö tämɛ thil mi lɛl nyɔk go̱r ɣöö bä ruac kɛ kui̱dɛ, ɛ ɣöö ɣän la ruac kɛ gua̱a̱r nan ŋa̱c jɛ ɣöö nɛmɛ ja bi tuɔɔk nä. But mi cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk, then I am done. Köpɛ, it's over. Ciɛ yɛn weri kɔn te raar mɛ liepä mɛ ni thaak mɛ go̱o̱n wä bi ji̱, bi gar Africa bi wä tɔ̱ɔ̱c. Kɛ wä yɛn nɛy ti kɔn la ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱, especially ciek kɛ yɛn supporter, nyin SPLM-IO. Nɛmɛ message mɛ wɛ kä yɛ. Tämɛ dhɔran raar wanɛ ciɛ pan nɛɛnɛ jɛ, tɛkɛ conference mi ca wä lɛl gar SPLM-IO. Cuɔ kulɛ bä nɛɛni thur nikɛ i̱ wa ca wä lɛl ɛ kɛn kä Washington DC. Tämɛ kɔn nuɔri min pen kɔn wä banɛ wä nhiam. Ɛ thil la thukä. Ɛ thil la thukä. Ku min bi na wä närun ba wee a kuɔr kɛ wi̱dɛ. Malɛ Kim. Min bi na wä närun ba wee a kuɔr kɛ wi̱dɛ. A ca lat. Ji̱ ram bi latdä. Jɛn ji̱n bian gua̱n tɛɛr nɛni diaal. Ɛn i̱ yɛn ci mɛ cä lar yɛ cäŋ i̱ tämɛ na ci na loc ko̱r. Kä tämɛ duŋ Gat Macar kɛnɛ gar SPLM-IO bɛ rɛ nyɔk ben nhial. Kä ta̱a̱m bi rɔɔd nyɔk ben kɛ jɛ nhial, ciɛ tɔ li̱ŋ kɔn kä Jubɛ mɛ ca wur cɔal i̱, Bol Mel mɛ ca woyä. Salva Kiir dɔ̱ŋ bɛ go̱r ɛ wä bɛ Nuäär bɛ kɛ nyɔk compromise. Kɛ wä go̱r ɛ wä slowly, ala mɛ tɔɔt mɛ ci duɔth bɛ kulɛ bɛ nyɔk naŋ di, kɛnɛ wä bɛ na ku bɛ nyɔk däni ni gɔaa. Kɛ Salva Kiir cɛ lɛt kärɔadɛ. Ci mi la lɛt Gat Macar kärɔadɛ. Mi lar yɛ yɛn nɛy ti kɔn te raar, ɛ wä dhɔran bɛ rɛ nyɔk däk. Wä tämɛ ci na loc ko̱r. Bi ŋuɛ̈ni loc ko̱r, bi ji̱ cieŋni kɔn ci lɔcdiɛn jiääk bikɛ loc ko̱r. Na ba wi̱dan bi nyɔk bur kɛ SPLM-IO. Ci mɛn tämɛ lɛl kɛ conference ni wanɛ mɛ, nɛ kɔn ka li̱w ni raar. Threat ɛ di̱t ɛ pay kɛnɛ lɛl wanɛ mɛ kɛ kööbɛ. Ɛn tämɛ ci raan kiɛl kä mi dee kiɛl bi ba kä Akobo ɛn tämɛ la da̱a̱ bar kɛ ni wi̱du. Ɛ jɛn kualɛ go̱r bi gar Africa bikɛ bi kɔn wä tɔ̱ɔ̱c. Ko nɛy di kaŋ kɛ nɛy yɛn nɛy di kɔn te raar wanɛ mɛ. Kä jɛn bi dhɔran wä däär run ba wee ŋu la ŋu däär dhɔn wärä mɔ. Ɛŋu kä thil thukä. Ci nɛy di kuala ruac cäŋ nɛy ti kula ruac, yes, SPLM IO tɛnɛ tɛnɛ. Ka ni tämɛ kä Akobo mi ci gal wee lat jɛ ni de ŋɔ käm ni ŋuɔ de ŋɔ ŋot. Gal wee ruac mi lat di Akobo ni mɛ 100% IO. Jani IO. Ɛn tämɛ rɛy rɛy kä Akobo kuat kɛ ni jual kiɛn ɛn tämɛ ni kumɛ ni bi ni kumɛ yɛl ɛn yɛn ɛ cäŋ ɛ cow ni ɛn. Ko ni Gargai mɛ bɛ kä Akobo di wɛ threat di dee dan ɛ gɔ̱a̱r kɛ pal ma̱a̱ni wuri cɔal Lam Paul Gabriel ka ni ɛn tämɛ. Dɔ̱diɛ wee tɛk na puc, but ŋäc jɛ wee bɛ wä by all means. Kɔn Akobo is already over. Ciɛ kɛ gua̱th kɔ̱kiɛn. But ram mi la thuɔ̱k ci mi la thuɔ̱k kɛn kɔn nɛy la da käp kɛ ba käp ŋuɔ ba näk. Yɛn garɛ kɔ tin te raar. Tämɛ ciɛ tämɛ mɛ ci Clubhouse. La social media cual Clubhouse mɛ cɛ ben. Cuɔ Nuɔri wä pen wä. Dee future dee wä plan. Cuɛ te nɛy di yuɔ Clubhouse yuɔ naŋ kɛn mi cual Clubhouse na kɛ nhiam. Ti la lat kɛ threat wan mɛnɛ. IO bi ba thil kɛn kula nin tem. Kuay la jiök kɛ din tem ko the good thing wä cɛ rɔ kat kɛ nyin kiɛn. Ɣän thilɛ announcement mi bä mɛk. Ku la ɣän Galuk ɣän a dup. Yɛ mɛ cä lar yɛ cäŋ ɛ bɛr mɛ nɛn cuŋ wi̱i̱dɛ ɣän mɔn tämɛ. Kanɛ nu rat for nothing. Ku la ɣän run mɛ bi tuɔɔk ɣɔ. Ɣän Galuk ɣän ram la kun a wuɔn ahead. Ma bi tuɔɔk ɣä run ɔ mi lɛy lɛ wä ka jɔɔdɛ. Ɛn tämɛ kä ji̱n ɣän päl riek ga̱a̱c ko̱o̱mɛ dan, for example. Mëë ci nɛ wä ruac yɛ kuala lar yɛ. Mëë ci nɛ wä kä Akobo. Kɔn gar lɔ kä kɔrɔ jäl nɛ la lɔw. Thil mi naŋ South Sudan thi̱n, thil mi naŋ SPLM IO thi̱n. Cuɔnɛ wä jiö cia conference ni cia bi la̱t kä Akobo la mal. Mi lat nɛ ni wä gar lɔ kä rɔ ca näk. Tɛkɛ mi cuali cuɔl, tɛkɛ mi cuali cuɔl dɛŋ ni duɔ̱ɔ̱r i̱ raan security. Cuɛ bɛr mɛ yuɛ print jälɛ kɛ bɛr pɛt pɛt inɛ. Yuɛ thur kɛ kɛn WhatsApp ni ti kɔn. Cuɛ thur i̱ jä yɛ kä muktab IO. Nɛmɛ muktab IO kä Gambɛlɛ. Nɛmɛ muktab IO kä Adis. Nɛmɛ muktab IO kä Jubɛ. Nɛmɛ muktab IO. Jä Galuk, Galuk cɛ ben. Ɛn tämɛ jaarɛ jɛn ci raan SPLM IO. Bɛrɛ jɛn ɛn. Ɛn tämɛ ba bɛ jiɛn kä Akobo. Jɛn wula ni cuɔl dɛŋ. Kuɛlɛ kä Akobo ɛn tämɛ kiɛ tɛni. Mɛ ci ku ben i̱ bi dɛɛr. Kodi ɛ cual ɛ cuɔl dɛŋ yɛn gar mi tɛ ram mi te kä Akobo wan mɔ. Mi ŋäc gar cual ɛ cuɔl dɛŋ cɔl rɔɔdɛ ran security duŋ SPLM IO ni. Kiɛ cɛ bä wä kä kumɛ. Ko nuɔmɛ ci gui̱k mi riŋ ɛ kui̱dɛ diɛn ɛ bä. Ɛn ɛ bä wä. Jɛn kula nin tämɛ. Ɛn tämɛ mɛ cɛ cop, mɛ ci Gargai cop ni kä Akobo, ram mi ci dɔw dee yɔt Gargai dɔw. Ram mɛ dee jiöni yɛ ti duer puɔ̱nyni. Cɛ dee mɛ jiöni Gargai ti duer. No. Riek Gai Kok ciɛ tɛk over tämɛ already. Ram mɛ dee duer kula da, ram mɛ dee Riek Gai yɔt mac kä Akobo ɛn tämɛ. I̱ IO or whatever. Ko̱n nɛmɛ ɛ kɛn kɛ ti̱ri̱ kɛ kɛn kɔn kul ram mi ciek kɛ mɛ ta̱a̱mɛ. Ɛ kɛn kɔn la gaŋ kɛ nan. Ko yɛn a liɛŋ nɛmɛ. Ci gar a SPLM IO tɛk mi bä ku lar yɛn tämɛ. Wec mi la nɛn jɛ mɛ. La kɔn a lat over and over again. A wa wec tɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Tɛ rui̱ ruac ni jɛn ɛ wec. Tɛ kɛ ram mi tɛɛr ko̱r. Tɛ kɛ mi̱eth. Nɛy ti kɛn diaal ruac kɛ wec kɛn. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. But wa mi nhiam. Ram mi nan la La tɛɛr ko̱r. Nɛy ti̱ti̱ ciɛ mëë la lar kɛ mëë dan wee la rɔ mëë ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Ciɛ ŋuɛt lɔr ɛ baŋ. Nɛy ti̱ti̱ mi cia kä moc pursa kä community dun yɛn a. Ciɛ da̱ŋ la baŋ community dun mɔ ciɛ da̱ŋ la baŋ. Threat ɛ dan mëë lɛl yɛn a kä Köpɛ cäŋ i̱. Duŋ mi thil i̱ wee ca wun thuɔ̱k tin bum. Ti la ri̱i̱t raan duɔ̱ɔ̱r ca kä juɔc dɔr already. Gat dee ben kä Köpɛ. Ala gat ga̱a̱c puɔ̱ny cɛ dee cop kä Köpɛ. But mi la bec kä Riek Machar bä cɛ dee te kä thiec in te mɔ kä Jubɛ. Ma tuɔɔk tɔrɔ ɛ ɣöö nɛy di bä buɔ̱m kä Nuääri in te mɛ. Juɔc kɛ dɔɔr kɛ ruac jiääk, ŋak, ko ji̱n thilɛ dhɔr. Ciɛ mëëdan ɛ cɛ tuɔɔk ɛ 2013. Nɛy ti kɔn ɛ kɔaar rɔ̱diɛn cuŋ ba ku lɔ guɔ̱r tha̱a̱ŋ a kɛ wun Nuääri in bä buɔ̱m. Ci mɛ te na Gatdeni. Ci mɛ te na ŋa̱ni. Ba nɛy diaal tɔ̱ mi canɛ kɛ juɔc dɔɔr kɛ thok jiäk a ŋa̱ nani bɛ ŋu kɔn lel, i̱ cɛ ŋu kɔn lel, i̱ cɛ ŋu kɔn lel ba. La lo̱o̱ni ɣöö ciɛ ku lar ɣöö tomorrow ɣöö nɛmɛ bi tuɔɔk ba yɔn wi̱cdu tup. Runi kuɛ lɔ tuɔɔk bi nɛy kɛn nuɔɔn a la juɔc kɛ na dɔɔr yiëë. Ciɛn ti cual rɔ̱diɛn cieŋ kuɔth ni ti kɔn. Ci yɛn nɛy ti kɔn te kä America ɛn tämɛ. Kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä Australia. Ti kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn cieŋ kuɔth ni ti kɔn. Te kua plani lɛ pen ba rɔ gu nɛ. Ɛ tämɛ kɛn kulani. Ca wun in thuɔɔk ni dee raan duɔl la te raan kɛ riet wei. Ba kɛ diac dɔɔl kɛ thok jiäk bi nɛy diaal yuk agree kɛ kani in tämɛ. Wuni ro̱l ɛmɛ. Cam kɛ ni buɔ̱m thi̱n. Ŋundɛ ni cam ro̱l buɔ̱m ben imäär. Ɛmɛ bek kɛ nani wal. Buɔ̱m ɛmɛ bek kɛ nani wal. Ɛn ɛ ci pay bi tuɔɔk walɛ ro̱l Nuäärä ɛ ɣöö Wuruŋ Bum mi ca yɛ go̱o̱r ɛ wei. Bi kulɔ lɔ la wi̱i̱ni na mi ci min go̱o̱r Wuruŋ Bum mi cɛ ben. Ciɛ tëk ɛn ɛmɔ. Wur mi nɛn duɔ̱ɔ̱r kä bɛ la̱r na ɣöö gari wuni tɛ bi jiäk mi a benä kɛ ɣöö mi cɛ ben bɛ rɔɔdɛ yuth. Ɛ jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɔ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ wen ɛnɛ, kuɔn tämɛ nɛy da̱ŋ rɛw ni kɔn ca yop ba̱ny wi̱i̱ ɛn tämɛ. Kɛ ji̱ gueeri, ji̱ mi̱eth. Kɛnɛ luaŋ ni ruac baŋ. Ca Wuruŋ Bum ɛn tämɛ ca go̱o̱r rɛy Nuäärä. A jɛn yɛn ɛn ro̱l buny mi ci dee wee jiɛc rɔɔd wee ji̱n Wuruŋ Bum ba juɔc dɔɔr. Ca go̱o̱r. Bi ku lɔɔl ɔ wi̱n na nakä na bär, nakä na bär, nakä na bär, nakä na bär. Kä ca wun ni ti kɔn dee duŋ bär tin dee duŋ bär. Dee ri̱t kɛn ca go̱o̱r. Wanɛ mɛ kä South Sudan nakä na ja̱a̱ŋ, nakä na ja̱a̱ŋ, nakä na ja̱a̱ŋ. Kä mi ca wee i̱ tɛkɛ wur mi dee duŋ jäŋ mi dee ri̱t. Ba wee ya go̱o̱r. Okay, kä kul go̱o̱r ŋu. Nakä ni ram mi gua̱n ka̱a̱cni. Nɛ mi wee tuɔɔk nɛ bä nɛ mɛ lɛl nɛ. Ay wee. Go̱rɛ warɛgakni Lam Paul Gabriel. A köp nɛ mɛ yira. Okay, jani Lam Paul Gabriel. Dämaar ma jani. Pal ma. Kani. Tämɛ jɛn situation ya rɔ jɛ thin nɛmɛ kɔn Nuääri. A wa ji̱n mi ji̱ ram mi nɛn duɔ̱ɔ̱r. Kä di na jiö tɛ mi jiö mi a bi tuɔɔk ni. Ca i̱ go̱r. Makɛ ni ji̱ ka̱a̱cni. But ɛn tämɛ kua̱l la̱r jɛ yɛ lo̱ mɛ bil kɛ ɣän in da̱rɛ wä ti lo̱ ni ɣöö ɣän bä ba nɔnɔ ɣän. I̱ SPLM IO is over. Kä Köpɛ. Ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ bi raar. But now it's reality, it's gone. Wala ɣöö thil ram mi dee lia̱a̱ nal ɛnɔ. Ɣän yɛn bia te mal. Ɣän ŋuɔ̱tdä mɛ biɛtdä mɛ lo̱o̱ ɣöö bä ruac kɛ ti kɔn lat kɛ rɛy dhɔaaran liɛpä kä kɛ ni da̱rɛ wä ti. Ɛ ɣöö cä rɔ mat country jɛn ɛ cä la̱r yɛ. Batdɛ kɛ kɔr kɛ gua̱a̱r tɔt bi wee ben. Ci bi lɛ ruac ni ɣän kɛ ɣöö nɛy ti ŋu ca lɛl nɛ ca lɛl bä thieen yɛ ciemɛ la thiee yɛ mäth. Ŋa̱c jɛ tɛ ri̱wdiɛn kɛn ni wä lɔcdiɛn ɛn tämɛ ɛ ɣöö gɛl wi̱i̱ ŋu lɛl ɔ. But bi gua̱a̱r bɛ ben. Ku la wä ɣän dee la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ba wä jiöörun. Ɛ tämɛ tɛ mi̱a nɛɛnɛ ni kaŋ kɛ yɛ kä social media. I mean, mi a lat kɛ ku circulate ni. I̱ te mɛ Salva Kiir dɔŋ de bɛ Riek Machar lony. Run ba cu bä kaŋ. Bi Nuɔr wee, thil mi ciɛ jɛ, te mɛ yɛ ku gɔaa, ya Riek Machar lony. Yɛ ku gɔaa, te mɛ SPLM-IO, wee cɛ gɔn already. Kɔn te mɛ lɛ bol nan cɛ cop lɔc na kɛ jɛ, jiɛ ci jiɛ kɛ lɔc na. Yɛn nɛy ti kɔn te raar cia bi ŋäc. Cäŋ ca lony run ɛn Gat Machar. Ɛŋu bi tëëdi mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r. A wee ca ŋa̱c ɛn tämɛ ca dɛy. Ca nɛɛkɛ diaal a puɔ̱n. Ca nɛɛkɛ diaal a kuɔ̱k kamnikiɛn yɛ thuɔ̱k yɛ da̱a̱n la baŋ. Ba bä yuɔri yɛ jɛn ɛn tämɛ bia ku bi nyieny kamnikun yɛn Nuääri. Ɛ i̱ tɛk Gat Machar mi luɔ̱c kɛ jɔk. Ɛ i̱ Gat Machar kä mɛ yɛ jiɛ yɛ rɔɔd jak wa yɛn ɛ thiec ji̱n. Na bi tɛr bɛ cop bä loc kamnikun. Bia wee gat kä ŋun ɛ kɔn Nuääri. I̱ ca wee lar kɛ jɛ ram i̱ ciɛ Galuk ba wee Galuk ba ŋuɔ̱t. I̱ yɔ can wä li̱w kɔn diaal ba wee gat ŋun ɛ Nuääri. Nuääri. Anyway, Nuääri kɛl.